Ingdeng tikebra ke thom Karbi Employees Association amahang ki thek ani katalon pon. MSc Richard Toby Forest Board Development may pupen Animal Corridor lapen border issues alam aputhak kladak pen radaphan lam klarki pipon. Karbi Anglong asa klembang phiatum difuru Samson singing ti park athengnu kachisong pon. Nijang Karbi Anglong District Hamren rong supialong thereponi phaing ko reserkep ani ingdeng tikebra ki thom Karbi Employees Association amahang ki thekani talon pon. Ada por phainer keba por pen mai phu longsing rong hanga hin pen lama pangjar ponsi puthot karli tanga tumaphan chikimo sayang deng Jonathan ingtia hin pen japonsi melur ki kai pon la pen karli tanga tumaphan alam than pachini pon. Ningkan troxer kebra Troxy kebra sirkepa ningkan pen ampu ahawar nijang Karbi Anglong along KEA mate Karbi Employees Association amahang pathek ponlo lapen kapre ka dimalong tami KEA amahang pathek pon thu bomsi pining ningkan surini ra ingko rahini aningkan anke ningkan plikebra ke thom plengtang lo pusi pherang ke thengno nang pachini dun lapen Karbi Anglong along doana department tami Karbi atum mithang ke long vek nangji avoreng awar sai tami longdun vek nangji pusi KEA atum pen than pachini pon. Ningkan surini pli ingkoraner kepa ningkan council pen kepangdak pona tengke 100% Karbi Anglong along ke Karbi atumsi mithanga sai chiklem pon longvek ji puaron pipon tanglo bonta piniarni ke Karbi Anglong arat Karbi atum boreng awar sai ka chohang dukpik aputhak ning dukpik tanglo pusi mai phulong sing rong hanga hin pen pherang ke thengno ningje pon labang so mayalong chetong dun kongchun bang rajen rongpi KEA Jonathan ingti KEA Bidyaram rongpi KEA lapen klem dam rapet chokamar atum chetong dun si ing samjin pen mai pichun pon ingdeng plikebra ke thom Karbi chokama song amahang ke thegarni ladak hamren rong supilong hamren KEA jon atum amai pu chunbang bidisar penceng lok chokamar kortil pening jiratum an pini ladanang chingrum si ingdeng plikebra ke thom KEA mate Karbi chokama song am hanget thek talon long nilitum pini ladak talon dun dia patsen nang chingrum pen talon dun lo lapen pini ani dak lebang so program long nilitum kalitang nilitum KEA akorte injir tu pansname cikimo ponlo lapen labang sopi nilitum ansose ladak ilitum Karbi atum sitame bang kheson ke paprang dun thekji lapen kaching thur dun thekji ilitum ok epran imu nathupen chenglok lokacharli nathupen chenglok ikhia dat pen chenglok pirthe ansose ilitum has siniang song long achiklu long so turi turbong ason Karbi khaitum sitame paprang dun pen turi turbong lason kemandun unjia phan ilitum kemang pen pini ladak nang chingrum lo lapen labang so katalon along nang chetong dun ana korte lapen jiro to mastame nilihin pen KEA Central Committee Organizing Secretary ahin pen nili kado we KEA akorte lapen jira men pen Karbi solang dorat ladak ke doan atom hastame nili kardom i pajir ponlo asipan sinili lamthe riponik cek lo pinian ningkan plikebra ke thom nitum labang sarta nang lelo lasi kedam tanga por break jama por hut Assam sarkar long central sarkar long sitame nilitum Karbi atum ST Hills atum nitum sakuri awar sai boreng awar sai kadowe department long ta nitum nanglong dun pet nangji 100% nitum long na impusi halabang sorni apong chief minister basam banta nitum lo pibom lo lapen kapre nitum kelong nangji aso na mungdo la huita athika por pe nitum phanang pinai pusi nitum sasi chuni ripon bom lo seta pinana ningkan pe no nitum theklong lo nitum aso maratum kam jam kelong dunya phan akisung lapen kangar nitum thek dun long la ning duk lo la son polon te tum Karbi atum Karbi no ngi thurbi risoi jang tum ko puson si pa phrang thek poma nitum Karbi atum ko puson si reng un poma la sila bang solam kado go be lo charli lo katha korte injir tum lapen no sakuri claim bom korte injir tum senior tum sitame non nitum ke retire lo sita nilitum halabang solambang non anta nitum do bom lang nitum theklong bom lang posi nitum maning duk dulu lasi kado go be
kortinggi retum han sitame non sakuri claim bomb la pen no Charlie la pen non sakuri curi tum sita mesen pen cepetek pen mera kelong dun unang ji arona teng pen sakuri cho hang dun pen kache pelong ya phansi nil elang tum phan pini la ke mahang ke thek ningkan phike bre ke thom la bangsor ni non apor la hamren keceng si Karbi Employees Association headquarter hamren along pesi nili ka doi menta chuning risi nili lam thel an sing ton lo karom Duarbaguri constituency MSC Richard Tokbi mate Forest Board Development May Phupen Animal Corridor ke parlo ponjia dim along ki phodun vek arong arada phan phirangke thengno klar dakpen kachini jia phan than pachini pon non malom kache thangplup social media long kepaklang pon alam ki Karbiang long along le lapen Kaziranga National Park Extension amen pen eco sensitive zone lapen Animal Corridor ke parlo ji aputhak MSC Richard Tokbi hin pen rara phan karjap dun thepji lapen Karbiang long Autonomous Council pen chikroi dun thek the athe CM Dr Tuliram Ronghang pen sitami along May meeting lapen social media along Karbiang long along le ichatta pipe mate pithek the po phuthak sarkar phan pachini tanglo lapen chingwai ponlo pusi MSC Richard Tokbi Forest Board Development Chairman ahin pen phirangke thengno than pon athe Karbiang long along le mate Animals Corridor ke parlo ponjia puthak parlo pon long le pusi klardak pen Duarbaguri Press Club abitung athengno than pon Berta pangdak pon dehuri pen amosing T365 News India Council hoi pen ke itum long Joint Secretary Revenue tu tensing long pi final itum arjuta chini po itum a process pen itum kempon bom lo la pen public hoi tame itum XEM benting terang alang itum pen kempon bom lo nitum si chingki chingwai pen bom CM along sami nili si pon lo la pen nili tum hin pen sami Supreme Court mane High Court along sami itum case pila hala so case ke pachadan ni afana bang ke nitum pidun bom lo terab dun bom lo la pen puthot nitum sami public hoi pen ke bangta na arjuta ji kalima kala lapen konat ma apor ating pensi bangta technical alam dukok aja kadim long bangke kadok ke phongwet si tung chapone same aja kadim long bangke je non Golaghat district part of ani pudam de asanya hotel atheng lom patong lap halatum aja katum klempon ta hai government apart bang klempon tamin nitum Karbiang long ke na patong tilang od ilang ke make od theklong lo man ane theklong lela Karbiang long apart ke tang tu theklong lela bahala puna dapat ke chor la bang ni tum chinin de Kaziranga apart hola puna pen chor lo kem le same Karbiang long nali tum theklong lelang ke patong theklong lelang ni tum same konat ma ke klem ponan ji akam do an pen baken ni tum ta cherai kom dun ni fan baken ni tum che body ni acha la henlo public tuma koi nai pi bangke jitu 60 along le mante indigenous along le along bangke jitu central gov mante la ke council pen NOC ki pi pudun la mang be isi alham lang po Supreme Court ke la ke indigenous pala mang be lo 60 dul pala mang be lo Supreme Court along na tan bujilum arona tang penjong si Elephant Corridor ke inara praman ke banga tuwar bande lage bang bombo matiko kalima kala lage khangune lu Supreme Court ni tum do council pen si khang che ki idar ve khanguni mati inar ke dama tuwar alam masi ninje chon mati kalima kala darasa long ke phang no dami afani tum pupe mati Supreme Court pen ta bang lase Elephant Corridor lase sup hodak itum court case chipidun lo nitum penda chidanun bom lo court long ke nitum na case chidanun bom pu alam bang ki nitum mahin pen nami council pen lamin pen tami nitum ta nitum marat do hoda kalima kala baguria sordo duar baguri consensi long se ke effect lo la pen sucheng denta consensi tum se effect lo Karbiang longarlo asa klembang phiatum sonpho puthak jongpon si chisongpon alang litum bangsu kachi songpon lake government atum RDN pen pechun pon vek nang jipu ke hang pon pe dula pen National Health Mission Director Assam aphantame memorandum alo DCR deng pajir pon Berta pangdak pon dipu pen Agustin T365 News India Nilitum pini rada Samson sing ti Memorial Park long nilitum thara ke dona ko kalam thekala hallo nilitum manikan lo sarkar government phan lo ke chopi nilitum masa tu phan dormha ve dormha nak pinangji la pen sarkari sakuri pun nilitum phan nang mani ponangji la bangso jani si nilitum batai ta chevera lam nilitum ningji ba nak kok lo nilitum makam ke claim na makan nilitum phan apor ve time table ve ani si angbong 24 घंटा
akam nilitum klebek nanti sita nilitum hanong nam abe dabang so nong nam kacilong ya pan si pini nilitum ladak ong dong song ciro nai polo sampai kaki ke dok pera jok lan nilitum ciro bicarlo kasi pini ko ladak di puda kali ikut mane karbi anglong ola samanta labang so adhana ke pini pada pailo pakai nong nam cehang dia pan nilitum apa nakam dopi keceng ko ke nilitum pan usula penapai suroksa mata kira ya dia pan nilitum pan kam natoiso non kira son kali malaria tibia kiso lapen kaprek kiso ang ton ni tempat training na pipon laplo sampai ni tempat nong nam abe lapan sini tempat ang chinek lo la sini tempat nong nam long mai pi tempat nong nam sa nong nam mai pi tempat suri ki thombe sampai ni tempat suri silong le suri ni be suri ni tangka ko son sini tempat hemre chipodor ipo ni tempat char do samar do so bang san sak sini tempat ari do samar mesen pacar li japan lapen mesen hemarit kilong japan kadi kilong japan sampai ni tem ke asap dan hang si papan untuk cara ini lapen ni tem asap han itu medical jam sampai itu pada dimabe ni tem mana be hot mana be ni tem mana pengabe ni tem pada sai hem nang ji pugi thang dia pik lo sampai bangsa asa ke sanja hem asap bon ni tem mana pikiran la sini ni tem non ciklo jonong suring ko rasa tangkan itu panas pinaji lapen corona akiso ni tem selang guna be sampai itu thang adres patia be situ lapus ni tem klaim tu nang non tanang ha ada tu klaim tu nang tu la sila bangso corona covid-19 na duty klaim tu mi tu adres na pinai situ hang lo la pen itu nong nam dak pata na pinai situ hang lo la pen asa tem jong si mane la son corona kiso pen dokok cik yang dokok tang ten itu pana ki joy personal lagi la pen suri kep tang ka di pana pinai Thereponi phain kora sirkebar niada por phai sirkeba por la Horizon Sky Hotel adung het along Inspector Mablik Brahma usi bokajan PS pen chipatir piponsi khati PS SI nitul saikia la penaria sanghuatum joy birta kilonga tengpen kirika kuruk pon bomahud ihum Maruti Omni bearing number NL0183804 along Bekni arlo sabun hom phokebra pho arlo heroin Parotroxy ra crazy tokbor truck gram longpon la solong ka chingnanga bang phatuma men vitsu pohena arta thongke braisi apomen junia pohena sungwa dukru artaeng ko raner cap apomen chasu dukru saluni pohena artaeng ko ra troxy apomen khoni pohena lapen ka chingnang chek bang ke thoma rongamen jawa me jamaya rong PS Futsero district phek Nagaland pusi pangthekpon lapen alang litumari denga longpen mobile isi tangka suring ko ra ke thom hini airbags longpon News Desk report AB News Karbi Anglong